Terus roh, mbok kira ora roh ye. Nanti benek nyanyi mang. Bye. Nyanyi nih. Balonku ada 5. Ya deh. Terus. Nanti terus nyanyi. Rupa-rupa. Terus nyanyi nih. Piye mang nek nyanyi? Nek mandek. Piye nek nyanyi nak? Cantik. Cantik no kok. Ben cantik gak koyo jumbo. Wah. Nek nyanyi mang piye? Ayak lah. Nah, bareng nayayat. Tinggu doang tu. Kan benda apa pak? Kan benda nanya. Aku terada juga.